duwa boiccé, maincóre salam duwa diyaré, farattú baáre erár, uñçe hoódde, lam. Ite bilbilar. Abar sontú aiyé sar besarar nadiyé. Awwal marra fúnedde, e lam de hoódde, ite bilbilar, sontú aiyér awaz ibá. Saáttu uñçí baiye holla fire, ere engori hoódde, lam de hoódde no fúnor niki? Wallahi ajib. Lam de hoódde no fúnos? Zute gori lami giyói. Lami ki gora foredde hoódde sóudagor. Kiyólla? Hoódde tor bafe ende hán nasún Mokka foóñsi faitto buli buijjós niki? Añáre sóuda goittó, añí boiyar uraiyóre Mokka foóñsai diyum boi. Toriyó endilla loi zaiyum. Wallahi, añí tuáñrare wakiya kissá hoiddé. Duk hát no foro fán, honikiyóre Allaye nobittú nara bála no banaibó, nobittú ze kudurot táikkil, yíattú nara bec kudurot honikiyé no faibó. Háyalor mazé yián sóiyi buli nuaníbolla hoódde, wakiyi kissá, decór kissá no hoói, Urdunor kissá hoódde. Íte hoódde añí sóida no goríyum. Añí Allaré baade geirullaré sóida no goríyum. Hoódde añí mari félaiyum. Hoódde wallahi tui añáre mari no faribi. Héen hoiyaré uñçíba óni giyói, fár ói giyói, hoódde dhoilla dhor lagar. Íte hoódde añí azan diri dir. Subhanallah, azan beci boro cíz. Azan diri dir, kessú nái, añáttu azan baade. Subhanallah, himmot bout asé de ni. Añí endilla hodún fuain dót faiyí de. Sóiyi kessú alamot deikké de yián sóiyi. Mojlisor mazé, yáni hodún manúic táikke. Tóile fuain ínottu fúni de, zeéñtte niki alamot deikké, wallahi endilla dhor de, yáni añí deikkilam mojlisot, hoódde قل هو الله الصمد الله الأحد. Foór ói giyé de, endilla fuain, قل هو الله أحد no hoiyé de besar nai, قل هو الله الصمد الله الأحد. Hoódde dhoilla gori azan dite hoile حي على الصلاة age fore, لا إله إلا الله age, Allah, baba, endilla, e fua ekkán himmot wala deikké. Zeto lore heto azan de. Daiye goi, daiye gorar fore de, إنه على رجعه لقادر. Allaye saile firai aní fare, hítare firai loi aní. Uñçe hoódde añáre ekkána maf gorí de, añí zai goi, hoódde zai no faribi tui. Tóile ehón Kuranor ayat foredde hondilla, ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Bodoror lorait 3000 Allaye firista nazil goijjé, 5000 firista ókkol nazil goijjé. Íte uñçe uñçe, íte no mane. Horat roiyé, هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار. Kafer ókkolore Allaye matár uore oin zalai dibo, oin félai dibo, oinor faní de asé félaibo. Ín zedde niki forer, hoódde añár suke dekír fán ín, híta endilla zoledde, zoliyaré ahér ki ói giyói, bum fúçe fán fúçiyaré, dúa ói giyói, kessú nái, fúrai giyói. Fúrai zedde niki giyói, añí faram zamot golilam boi. Maincé hoódde ki, tui Mokka no zos niki? Hoódde dur gorí añár bafor hobor entú loi, mostor baáre mela maro, ibá boro mucrik. Yián Allar din, Allar dinor mazé honikiyé honikiyóre cúbaibolla rasta nái. Añár bafe uñth ibáre sóoda goittó, hétolla bóli dur dure foóñsi faijjé. Tóile ó báiyain ól, Mokkar mazé ekzone endilla ekkán ham cúru gorí félaiye. Híte boro kuwalail, abid kuwalail, maincé sailé cókol surote beci bála. Amr ibn Luhai al-Khuzai. Íte Cámor decót zaiyóre but ókkol eçe maincé fuza goittó. But ín ítattú fosón laiggé, fosón laiggé ar gúm zaiyé, gúmor mazé dahá de. Ya Allah, etolla hoóde zeéde nobiré dekíle nobi buli no buijjó. Illa zodi nize bade añí Muhammad, añí Rosul sallallahu alaihi wasallam en hoódde óile. Ar tuñí fusár loiyóre ekrar goijjó de óile, ar surot sifot ziín niki hailla hoó za, Rosul sallallahu alaihi wasallamor surot mubarak ziín niki zikir gora za, zendilla tobiyot, sóiyi tobiyot mubarak faile toi híba nobi de. Zeéde nobi hoóile gúmor mazé taré biccác no zaiyó. Ile nize húde zodi en hoódde óile, ói añí Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí Rosul Allah. Ar tuñí fusár loi ekrar goijjó de óile. Al-Muhim Amr ibn Luhai te gúm zaiyóre gúmor mazé deké de, Allaye hoódde hondilla, Hozorot Ibrahim alaihis salamore dahár, hoto dilla nobi ól dahár, Allaye hoódde ítare gúmot, ín beggún cóitane hoódde, híte buzódde Allaye hoódde endilla. Hoódde doriyar hañsa hañsa zasana, zaiyóre doriyar hañsa yiántu kuriyaré, Toban eçé ar Saudi ar doriyar kinar óite fare, Jidda óite fare, Yumbu óite fare, Jizan, hon doriya honi fare. Doriyar hañsat za, kurile eçé ki fabi? But ól fabi. Ziín niki Nuh aláihis salamor zobanar mazé tákkil de but ól. Aró hoto dilla but ól fabi. Iín aní aró Mokka Córifor mazé anse na, Mokka Córifor mazé din háza félaiye. Íte ki goijjé? Cúndor gorí Mokka mazé bála ham gorér buli hoi zaiyóre, fattór ól iín beggún aníyore Mokka mazé gólaiye, nize baade foóila sóida goijjé, maincé sóida gorá cúru goijjé. Kiyólla? Tarár boro óiye sóida gorí deháiye. Íte kuwálar de moloi, tar bútore mui loibá de kessú nai, mui loi bana ar do. Ar to kessú no loi. Tar bútore kessú nai. Kuwálar de alem, tattún ora jahel, tattún ora jahel ar nai. Híte kessú nai, lekin beggún asé buli kuwálar. Tóile zeéñtte niki boro kuwálaiyóre sóida goijjé, maincé sóida gorá cúru gorí félaiye, tóile Joziraye Arabor mazé cirik de asé foóila mottó cúru ó. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hadisot formadde, añí Amr ibn Luhaiyore dekí de, Huzar manúic, híba buzurg tákkil, maincóre ehsani goijjé héndilla manúic tákkil, walakin íte hondilla mazé fori giyé goi só. Añí ítare dekí de jahannamor mazé zoler, yar baade besar nai de honó rasta nai. Al muhim íte but ól ainné, maincé but ólore fuza gorá cúru goijjé. Din bodola cúru gorí félaiye, din bodoli giyói. Bal hatta Abu Talib wofat óibar cómot Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ó sasa, uggúa kolma, uggúa lofzó tuñí foró na, tuñí zodi uggúa lofzó ibá hoódde óile, ibá foródde óile, Allah tabaraka wa taala tuáñre jahannamottú basai loibó, añí tuáñlla cúfaric goijjum." Cúfaric goríbo zeédde niki hoór, maincé sairó kultú hoto dhoilla hotá ól hoór, tóile Abu Talibe moribar cómot ki hoór? Hoódde añí Abdul Muttalibor dinor mazé morilam de, en hoiló. Abdul Muttalibor din. Honó uggúa maincé en hoódde e zobanat, añí Hozorot Ali ibne Abi Talibor dinor mazé, añí Abu Bokkoror dinor mazé, manúic ibáre musolman dóra zaibo né kafer dóra zaibo? Keén hoó? Abu Bokkoror din, yián Islam, ziyán niki Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé din yián mainné de, Aliyó din yián mainné de. Tóile bála bála maincé ze din gán mani giyé, há, e din óten hoódde óile tuáñre kafer dóra no zaibo, musolman dóra zaibo. Abu Talibe zodi añí Abdul Muttalibor din óten hoi moijjé de óile, manúic ibá to jahannam za foijjé de óile Abdul Muttalibor din yián hondilla din? Bodoli giyé náki bodoli no zaibo? Hozorot Isa aláihis salam loi añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallamor dormiyane 1000 bosór asé. Hodún manúic, hodún maincé dinoré sinné, ar hodún maincé dinoré no siné, ar hodún maincé bilkúl lon no fa. Ítarar halot ki óibo? Ítarare hoó de ahlul fatra. Fatra mani beci dure nobi. Ítarar halot ki óibo? Allah tabaraka wa taala ítarare emtihan goribo. Allah hoi fare ítarar kolob hondilla, amol hondilla. Zen niki kaferor fuain, yián ekkán baror masala. Kaferor fua gura de mori giyói, balok no de mori giyói, manúic íbar hon halot? Baz ulamaye hoó de kaferor fua íba jonnotor maze. Ar baz ulamaye hoó de kaferor fua íba jahannamor maze. Balok no de moijjé de fua íbar hotá, dhoóñr ói moijjé de íba no, gura de mori giyé de íba. Baz ulamaye hoó de jonnot, ar baz ulamaye hoó de jahannam, ar baz ulamaye hoó de Allaye hoi fare, tarár dilor maze hondilla de kil de yián, dhoóñr óile ki ham goitto de yián Allaye hoi fare, hítarare hé hísabe ham gorí zaibo. Ar baz ulamaye hoó de Allaye ítarare imtihan goribo kiyamotor maçor maze. Imtihan mani ki? Hítarare Allaye fura saf akol dibo. Buze de, sine de, demak dibo. Fura saf akol ó faile, demak ó faile kiyamotor maçor maze manúic uggwá de feçaibo Allah tabaraka wa taala. Jahannamot de jonnotore dahaibo, surot dahaibo ítarare. Hoibo de manúic uwaiye, tuáñra Allare mano né? Beggúne hoibo de Allare mani. Kiyólla demak ó saf óiye, beggún saf óiye. Hoó de Allaye hoó de tuáñrare e jahannamot zom maribálla, dhufi zogói jahannamot. Kaferor fuaindóre imtihan goribo. Hítara hoibo de, añárar fagol buli táijjos niki? Allaye jahannamot foitto hoilé no forim añára. Jahannamot manúic zoli zargói, suge dekí diyum né añára. Tóile ze niki zom no mare, hítare Allaye jahannamot félaibo, ar hodúne zom mari óinot Allaye hoó de no ói, óile añára zom maille mane zom maribo, hítare Allaye basai loiyóre jonnotor maze dibo. Hoó de ítara yó fatra wala, fatra wala mani 1000 bosór nobi nai, dawot nai, honnúa hók, honnúa misá hoi no fari, din bodoli giyói. tóile ítarar duc ki? Allah tabaraka wa taala ítarare kessú imtihán goríbo. Allare sine de óile íbar bála masala. Toban ere bútore hodún manúic ókkol ki Allare sine de. Héntu bútore Umayyah ibn Abi Salt. Íba beci cér ól gaito, Allare ekka dawot dito, walakin zeñtté niki Rosul sallallahu alaihi wasallam zahér óiye, íta de asé bigiri giyé, hoiyé de añí edún duk goijjí de añí nobi óibolla, Allaye añáre nobi no bana, Muhammadore nobi banai añí duniyanot kiyólla goillum. Héntu bútore Abu Amir Ar-Rahib buliyaré lokob de ki lage, Rahib buliyaré Abu Amir. Híte zeéñtte niki Rosul sallallahu alaihi wasallame din loiyaré aiccé, bigiri giyé goi, bal Uhudor lorair mazé gat kuijjé, gat kuriyaré zaba diyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame gator uore foriyaré, toban uottú fata hodún diyaré, uottú ekkena zaba diyé, hol banai diba, héçe Rosul sallallahu alaihi wasallam fori añçu mubarak façi giyé, beci duk faiyé. Abu Amir, íbar nam bodoli diyé de Rosul sallallahu alaihi wasallame rahibottú fasik. Yáni tui Abu Amir rahib no, tui Abu Amir fasik. Íba har baf ói zano né? Hozorot Hanzalar baf, ze Hanzalare firistaye gusól goráiye. Baf ki, fua hondilla só. Hé Abu Amire maincóre Allar ikká dawot dito, nobuwot nize faibálla. Zeéñtte niki Rosul sallallahu alaihi wasallame faiye, íte yó de asé bigiri giyé. Héndilla ar hodún manúic bigiri no za, héntu bútottu Waraqat ibn Nawfal, zibáye Rosul sallallahu alaihi wasallam nobi diyan sinné, walakin dawot dibar agottú Waraqat asé mori giyé. Héndilla Hozorot Zaid, Hozorot Umar ibn al-Khattabor sasa, sasaye fúinne de ahiri zobanar nobi ai, ahiri nobir zobana aiccé, walakin duniyair mazé aibó de, dawot dibo de Folostinottú, Cámottú. E besarar nadiye fuare dal ói, Cámot giyói, nobir uore iman aníbolla, nobire manibólla, dawotore manibólla, íba Mokkar manúic. Cámot zaiyóre maincóttu fusár lodde, íba to ahiri zobanar, nobir zobana, nobi hono zahér óiye né? Cámi wala maincé hoódde, nobi eçé zahér óibo de no, tuáñrar Mokkat zahér óibo, tui eçé kiyólla aiccós? Hén hoiyér ar besarar nadi aizar goi, toggúri toggúri aiyér, kiyólla? Nobire lot faibálla. Ilen jomum fán aiccé besarar nadi. Ziyánore niki Wadi Fatma, Sarif buli hoó, Nawariya buli hoó, eddúr aiccé, biyarame dóri félaiye, mootor biyaram diya sini félaiye. Hát tuliyaré hoódde, "Ó Allah, Allahumma in kunta qad haramtani min hadal khair." Ó Allah, ahiri zobanar nobir uore iman ana yián tuñí añáre mahrum gorí félaiyó de óile, añár fua Saidore mahrum no goijjó, añár fua Saidore iman aníbolla tuñí toufik diyó. Hén hoiyé manúic íba fi'lan hédin mori giyé goi, Zaid ibn Nufail. Said de asé Mokka goillé goi, Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot cúru goríbar fúañti fúañti Saide iman ainné, 10 cúa acára mubaccirinor bútore Said uggúa, zibá niki Hozorot Umar ibn Khattabor boin biya goijjé, zibár hañsé niki Hozorot Umar ibn Khattab iman aníbar agottú beci kessú mara dóra óiye, Said ibn Zaid ibn Nufail. Tóile hodúne sinto, héndilla Abdul Muttalib Cámor mazé ek moto beraite giyé, tin zon códorir mazé giyé, hítara tin fúinne de eçé ahiri zobanar nobir nam óibo de Muhammad, bair óibo de yó Joziraye Arobottú. Tóile tiní zon Mokka aiccé, arzu gorédde hondilla fua uggúa óibolla, fua uggúa óile modol Muhammad tuaibálla. Saádde Abdul Muttalibottú nati uggúa óiye, Abdullattú fua uggúa óiye, direct nam tuaiyé de dadaye ki Muhammad, ar Mokka walaye yar age nam yián no zainto. Muhammad zedde niki tuaiyé, arek zonottú uggúa óiye, híte yó tuaiyé Muhammad, arek zonottú uggúa óiye, híte yó tuaiyé Muhammad. Kiyólla? Ó nobi bonibálla, ahir zobanar nobi bana Muhammad óibo hoiyé de, Mokkattú bair óibo hoiyé, tóile Muhammad tin zone tuaiyé, nihayatan Abdul Muttalibor nati uore Allah tabaraka wa taala nobi banaiyé, rosul banaiyé. Tóile ehón bout aiccí, hile Rosul sallallahu alaihi wasallamor hoida. Aiyédde cónibare honókkan mosjide elan goríle, incáallah, one elan hoóñsibo. Tóile cónibar aiyédde, cónibare honó mosjid cúru Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé foida ó ar keéngorí, ar hon rasta, incáallah, Allaye toufik dile foida ói baade soli zaiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye añárare ador goríyore elómor mojlisor mazé boibálla toufik diyé de yián Allah tabaraka wa taalar beintehai cúkuriya, bicí boro ehsán. Allah tabaraka wa taala ye añárare Rosul sallallahu alaihi wasallamor adoror mazé, muhabbotor mazé aziya wokto ibá guzaraibálla toufik diyé de yián Allah tabaraka wa taalar becá bicí boro ehsán. Alhamdulillah, Allah ye toufik diyé de yián. Házaro báiyain ól hoto ham loiyóre mocgúl óigiyoi. Ar baáz báiyain de añáre telifón mariyóre hoiyé de hondilla aziya nuaibálla. Hoódde aziya telifizonor mazé hodún boro cis asé, nuaiccó na, añára sai fari fán. Alhamdulillah, ze manúic ibáre Allah ye toufik diyé, manúic ibá aiccé. Manúic zibáre Allah ye ador gorér, manúic ibá yó Allah tabaraka wa taalar hamor mazé estemal ór. Tóile subhanallah, bicí beintehai cúkuriya. Sóiyi gorom, mosjidor salor uore óite fare, yáni baáz báiyain de to duk lager. Lakin añára zodi tasawur gorí de óile, incáallah, dilor mazé de sáf niyot gorí Allar waste boiccí de yián, Allah tabaraka wa taalare hoi fariyum, honó musibotot forile, honó dukkót forile, bála ham deháiyore Allattú maga forer, tóile, "Ó Allah, tuáñlla bóli boicílam de yián zodi hók de óile, tuñí añárare musibotottú uddár goró," en hoilé, Allah ye biiznillah añárare musibotottú uddár goríbo, zendilla niki Boni Israilor maincóre goríyore zai. Tabán, gelde hálkar mazé bout kessú zikir gorá zaiyér, ilá Rosul sallallahu alaihi wasallamor wiladot, foidaic eddúror mazé de asé aiccé. Tabán, baáz báiyain de, zeéñtte niki añára ehón cáhar Robiul Awwal, arekkán cis añáttu foóra giyé de tamaman e mac ibá Robiul Awwal de yián. Hodún báiyain de hoóil de, kessú moulidor babote hodún maincé hodún ham goré, iín kessú hoói zoó na. Aññí hoóidde ibá añár buzá mazé Muharram, ó Robiul Awwal iín hoiyúm. Kiyólla fonná mazé lora sora ói giyói, hé hísafe ibá Robiul Awwal mac de yián hoói no fari fán ói giyói. Subhanallah, Allah tabaraka wa taalar hikmot. Almuhim, tóile zeéñtte niki ehón e háftar mazé, gelde háftar mazé 12 tarik soliyóre giyé goi, ze dinor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam wafat óiye, din yíanor mazé baáz báiyain de hodún ham ól goríyore za. Bal baáz maincé Kuranor hodún ayatore uldha fuldha tofsir gorí féla. Masalan, Allah tabaraka wa taala e Kuranor mazé formadde, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Rosul sallallahu alaihi wasallamor taarif gorédde Allah ye, "Ya Rasulallah, aññí tuáñre duniyair mazé de feçáiyi de honó cis no, zeddúr niki tuñí rahámot." Boro rahámot de feçáiyi de. Rahámot zeddúr de feçáiyi, rahámot tuáñre boro kessú no de feçáiyi. Tuáñre rahámotor gujja banaiyóre de feçáiyi. Fura zobin walalla, insán ók, jinnat ók, háiwan ók, gas gusala ók, hár cizolla aññí tuáñre rahámot banaiyóre de feçáiyi. Tabán ayat ibá yían tákok. Ar uggwá ayator mazé Allah ye hoódde, "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Ya Rasulallah, tuñí ítarare hoó de, tuáñr ummotore hoó de, maincóre hoó de, Allar fozilot loi, Allar rahámot loiyóre tuáñra kúci goró. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar rahámot buli hoódde óile Allah ye ek ayatot. Ar ek ayator mazé rahámot loi kúci goitté hoódde óile, tóile añára Rosul sallallahu alaihi wasallam foidaic óiye de din yíanor mazé kúci kiyá no goittám? Endilla gorí ar e hañsura gorí, tóile hoóde hondilla, añára ehón kúci gorí. Zeén niki Rosul sallallahu alaihi wasallame, toban yíano fa zade ham. Duwá manúic hoboror mazé azab far. Rosul sallallahu alaihi wasallame e duwá manúicor hóbor boyan diyé, ar oinno manúicor hóbor boyan no de. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoboror mazé manúicor uore azab ó din fúni to, bal hádisor mazé formadde hondilla, "لولا أن لا تدافنوا." Hoódde aññí zodi yián no dhoraitám, tuáñra ekzonoré ekzone dofon no goráiba buli ar no dhoraitám buliyaré Allattú dua gorítam de, "Ó Allah, añár ummotoré yó hoboror mazé azab ó din fúno," en hoitám. Tuáñra no fúnaidde kiyólla, ó fúnile dhor ar manúic dofon no goráiba buliyaré. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallame ekdin duwá manúicor boyan der. Hoódde uggúa maincé nomimoti goittó, yáni cugolkúri goittó, yáni maincór hotá añçaitó. Hítar hotá udaré besi dó, hítar dokkiniyaré ar zonoré besi dó, hotár codori goitó. Ar ekzone fecáfor mazé sáf sutára noói de uçí zaitó. Toban yíanor maáni honó bere fecáfor mazé 2 gónta 3 gónta boói tákon héndilla noó. Thainte thainte gaa gaa gura gaa gorí félon héndilla yó noó. Innama yokin zodi wujud óiye de óile ói zon goi. Baáz maincóre cóitane ar dhilla dúka de. Fura sáf sáf ó foribó. Fura sáf sáf ó yían hoiyaré lamba thaim rakí de nuwás de fúrai zagói. Fura sáf táki táki. Azan lóti gólok uggúa nuwás fúrai zagói. Noó, héndilla yó noó. Tóile zibá niki dilor mazé yokin asé, yokin ó fan. Almuhim, ac-cáhid, aññí hoitó saidde ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame gasór dhél ekkán loiyaré dui fálda goijjé, báñgiyóre, tóile de asé ek fálda ek hoborot diyé, ar ek fálda ar ek hoborot diyé. Hoódde ki, hoódde iíne zikir goré, tóile itará zetodin zikir gorát táibo, uitará hobor wala ólor uore kessú azab tokfif óibo. Yíane mamela ehón dhoór hótara gorí félaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóiyaré zaiyégói, boóut héndilla hoóiyaré giyégói. Toban hádisor mazé deikké de, ódode hábor mazé deikké de hondilla, manúic uggúare keñça loiyaré de asé, gador ek kúltú tháne ek kúlo loi zargói, ek kúltú tháne ek kúlo loi zargói, muúntu tháne, lamattú tháne, kiyólla? Hoódde misá hotá hoóde hétalla. Héndilla maiyafuain hodúnoré deké de, háfe berái dóijje. Háfe berái dóriyaré, kút maredde hontú, honó zagattú noó, innama dudór yíanttú de asé kút marer. Kiyólla? Hoódde maiyafuain inde cúndor táibolla buli fuaindóre dud no hába de, hétalla gaa no báhon. Kiniyaré hába goi, nizorín no hábaiyó, kiyólla? Hoódde añár gaa báñgi zaibo. Almuhim, ac-cáhid, hín lamba hotá, muktasar aññí yían hoitó aiyí de. Rosul sallallahu alaihi wasallame gasór dhéla diyan gañri diyé meçir mazé. Tóile maincé hoitó aiyé de, ehón hodún maincé fitna ki hondilla bair goijjé. Hoódde zodi nobiye gas ín gañri diyé de óile, fata íne zikir goríle, tosbih goríle, hobor gas de manúic ínor azab home de óile, tóile gase zikir goríle zeén faida far, yían zaiyóre Kuran ek hótom dile aró beci faida far. Gasór zikir zodi hoboror bútore goli faijje de óile, insánor zikir ga hoboror bútore goli no faitto, eén hoiyóre lamba mosala ekkán bair goijjé. Ar hodúne hoóde añára eddur baáre no zai, innama hoboror mazé zaiyóre gas hodún fúçai di goi ommozé. Ar duróttu gasór háñri loi zaiyóre ommozé de asé di kiyólla, hoóde zikir goríle lamat faida faibolla. Toban yíanor mazé cúndor gorí aró juab aiyé. Foila cúrut, hál Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigir mazé zedún hobor faiyé beggúnor mazé gañri diyé de héndilla asé, náki bana e hobor dinúar mazé gañri diyé de héndilla asé? Tóile nobi beci rahámot wala. Hár zagar mazé nobi bana duwát ká diyé. Ó duwát diyé de taalimolla buliyaré. Taalim ki taalim? Hoboror mazé azab ó de endilla endilla hamolla. Héndilla ham no goijjó. Itarar uore azab ó zeddin ki boyan gorí diyé, tarar uore kessú rahámot ó di giyé, kiyólla nobire rahámot buli hoiyé de Allah taala. Dui lomborot, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáhaba ókkole ham yían gorí aré no za. Tin lomborot, honó uggúa maincé héndilla dedde manúic íbaye hobor walar uore azab ó diyan hoói no fare. Nobiye zaniyaré diyé de, bála maincór hoborot no de, innama azab fadde maincór hoborot diyé. Tóile aññí zeddé niki añár eganor hoboror gas uggúa gañri diyum, mani tuhumot didde itar uore azab ór, hétolla buli aññí fata gas íba gañrai diyé de kiyólla, azab homibálla. Sair lomboror hotá beci boro hotá. Ehón manúic íne faida fadde, hí gasór fata í tosbih gorédde hétolla, náki nobiye hát mubarak sallallahu alaihi wasallame nize húde dofon goráiye de, gañrai diyé de hétolla faida fadde? Osol hotá óiye de. Zodi aré héndilla am fam faida faito, sahaba ókkole ham yián eri no dito, beggúne di diyaré zaito. Tóile ehón hotá óiye de, honó gas yían mazé asté tolla faida fadde no, innama Rosul sallallahu alaihi wasallame nize húde gari diyé de hétolla faida fadde. Tóile añí ehón yót aiccí de, yíanot hotá yíanot aiccí de kiyólla, ó uánot aibólla, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Allar fozilot loiyaré, Allar rahámot loiyaré kúci goró, tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rosul sallallahu alaihi wasallam foidaic óiye de din yían loiyaré añára kúci gorí. Kiyólla, din yíanor mazé noya ekkán hálot bodoli giyé duniyar mazé hétolla. Naam, hálot bodolile de yían. Hatta Ahmad Shauqiye hoódde hondilla, ولد الهدى فالكائنات ضياء. Hoódde hedayot. Ahmad sallallahu alaihi wasallam foidaic óiye, fura zobinot de hédin hoór. Beggúnolla de asé nakla nauiya, hálot bodoli giyói, hatta asmanor hóbor jinnate zaiyóre foóñsi no farer, jinnate asmanor hóbor aniyaré de asé no farer. Naam, hálot óiye de héndilla ói. Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé aiyón, boro ekkán hálot bodoli zon goi. Hon hálot? Jahiliyot de asé bodoli zon goi. Ze jahiliyot endilla tobiyot tákkil de, hatta fuaye bafottú maare miras faito. Maare miras faile zendilla niki bouwar loi zindigi gore, maar loi héndilla zindigi gori faitto. Ar mone no hoódde óile besi felaito, mone hoódde óile besi felai faitto. Héndilla uggwá jahiliyat zobana. Ze jahiliyat zobanar mazé zer fua uggwá óile dofon goraiyóre mari felaito. Kiyólla? Hoódde gairote bordac no gore. Tobe yián to arekkán cúndor mani. Harun ar Rashidor bafe hábot dekédde eddin muk hala ói giyé goi. Harun ar Rashidor baf. Muk zedde niki hala ói giyé goi, Khalifa Amir al Muminin, binna uçiyaré de asé beci dhorar. Bafe de hondilla, honi giyé hono añár decor uore inkelab goitté sar né, añár muk kiyólla hala ói giyé. Tóile mufassir uggwá ainné, mufassir uwáre hoódde, añí hábor mazé dekí de, añár mukkán fura hala ói giyé goi, boyan de asé na arekkán tofsir de. Hoódde no dhoraiyó, tuáñttu uggwá zer fua óibo. Dolil hoçé? وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Hábot tofsir goróinna ól, hodún maincé de asé baladur hábot tofsir goríbolla tíaito sa. Hodún hábot tofsir goróinna ólore fiçibar de asé wokto age, mon zokká tofsir goré de hétolla. Agor ín edda mon zokká tofsir no goré. Hoódde tuáñr muk zedde niki hala ói giyói, bouwottu zer fua óiye de, eçor mazé yiánor alamot. Dolil hoçé? Hoódde jahiliyat zobanar mazé honó uggwá maincóre zer fuar bocharot dile, híbar muk hala ói zaito. En guccá uçito. Zer fua dofon gorai felaito, gairote bordac no gore en hoi. Morot fua óile ga, baz morot fuaindóre dofon gorai felaito, kiyólla, hánar mazé córik gore en hoi aré. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Tuáñra hái no faribá buli hoi aré fuain dofon no goraiyó, hén jahiliyator zobana. E zobana yián bodolodde cúru ki loi aré, e Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé foida óno. Taban foida óiye de yiáne hálot naqla, tagayyur kamil bodoli félai duniyare. Bal ze bosór foida ór, hé bosór Mokka wala jahiliyot tai baade yó hár uore zitte, Abrahar uore zitte, Abraha ede asé, Abrahar maincé dilla mikká nasara dinore de asé manito. Itara ebbiyó de asé no manito Mokka wala Allare. Ebbiyó de asé din no manito, itara but fuza goróinna ól, fattór fuza goróinna ól. Utara de asé Allah manito, kessú de asé nasara dinor mazé dekkil. Tóile kiyas saile, akole saile, hítarattú ziton sa, kiyólla, hítara dilla mikká dinor mazé asé, ítara ebbiyó dinor mazé nai. ومع هذا, hítara zitte de kiyólla, hé bosór Rosul sallallahu alaihi wasallam foidaic ór hálot de asé bodoli zargoi. Fura zobinor mazé Rum, Faris, ítarar hókumot tákkil. Tóile Allah tabaraka wa taala ar uggwá de feçáiye, ze manúic uwáye bodoli félaibo muúntu zai, hono Kisra yó nai, hono Faris ó nai, hono Rum ó nai, hono Kaisar ó nai, hono kiyé nai. Tóile yiánor mani, kúci goron ze dinor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam foidaic óiye buli kúci gora forer dolil. Hé dinor mazé wofat óiye, tóile manúic uggwá wofat óiye de din yiánor mazé keéngorí añára háñciyum? Aw foida óiye de din yiánor mazé keéngorí hañdiyum? Iín hodún montiki cisol, iínor zoriya manúic hañdi zargoi. Rosul sallallahu alaihi wasallamore añára zeén ador goríyum buli hoi, añára sahabattú añára bec ador gorí no fariyum. Kiyólla hoi faron né? Aijjó añárar bútore háram hána farazi no fari, háram ham hodún félai di no fari, duccá eri di no fari, yar bade cuñça hána félai di no fari, filim saá félai di no fari, bori hána félai di no fari, córab besa félai di no fari, maa anna hoi fari háram de. Aw baf gom manúic, fuaye córabor mazé códori goré de bafe hoi fare, tóile toó fua íbar hamani ador wala óiba, ze sáhaba ókkole jan di félaiye, lekin e ham yián gorí no za. Rosul sallallahu alaihi wasallam lla hondilla jan diye hoi faronen. Sáhaba ókkol tará sáhaba óibar agottú ekzon loi ekzon loi ducmon tákkil, kiyólla? Añár bafore falanaye haçi félaiye, añí loi hítará ducmon. Zeddin niki iman ainní, añár bafor katilore dekí, añí bái banai félai, dustó banai félai. Kiyólla dustó banai de? Añár bafore haçil de, jahiliyotor mazé haçil de, hono musolmanor dinor mazé haçil de no. Héndilla nobi, héndilla rosul, héndilla nokla hén bodoli giyé goi. Tóile añára yó de asé bodoliyaré zai goi, zeddin niki hás gorí sirot cúru gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam. Zodi dilor bútore hosara ól asé de óile, saf gorí félai. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, niyác táke, foran táke, ekzonottú ekzone maf sai furai félai. Rosul sallallahu alaihi wasallam ye hoó de hondilla, honókiyottú, honókkan, honó ham táile maf sai duniyat furai félo. Rosul sallallahu alaihi wasallam ye hoó de hondilla, honókiyottú, honókkan, honó ham táile maf sai duniyat furai félo. Belar ekkán ajib halot. Rosul sallallahu alaihi wasallame wofat óibar agottú, zeéñtte niki añçi nize húde añçi no farer, duwá sahabi Abbas loi de Ali ibne Abi Talib, dunuzone bar gorí aré Rosul sallallahu alaihi wasallamor mosjidor mazé gólai, ahéri din mosjidot gólodde. Hédin hoódde maincóre hondilla, ó manúic ól, tuáñra añáttu honó kessú foódde óile, añár uore honó kes asé de óile, añár uore honó kessú guccá asé de óile, añár jisim mubarak tuáñrar muntu añí aziya dim. Zattú asé, zaré maijjí, zattú bodola loite mone hoór bodola lou gái, zattú ze niki añáttu thiañ foór, híte thiañ loito aiyó gái. Hén cómor mazé manúic uggúaye hoódde, ya Rosulullah, añí tuáñttu tin guruc foicá fai. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añí tottú fusár no loiyum, kiyólla hoódde yián. Ar eéno no hoiyum de ki, tolla iín halal no, keéno no hoiyum. Ya Kusam, Abbasor fua, sasato bái, hoódde ítare fusá gín de féla. Ar uggúa maincé hoódde, ya Rosulallah, añí folana din de asé, tuáñre dile dile de asé nafosón goijjí. Ya Rosulallah, folana din añí maincóre de asé, tuáñr hodún bonnai buzáiyi. Tóile ya Rosulallah, tuñí hoódde tuáñttu maf, tuáñttu bodola loibolla. Lakin ya Rosulallah, añár gín tuñí mori zoór goi de óile, añár gín hone maf gorí dibo, tuñí añáre maf gorí do duniyar mazé. Tóile maincé hoódde endilla ken manúic dile dile toba goissé na, iín kiyólla hoór? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde duniyar bezzot ahérat tuáñra boro. Hoódde añí honikiyóttu honó hók no sai. Añí zodi kessú faidde óile, tuáñrar beggúne maf gorí de félaiyí. Tuáñra kessú hoódde óile añáttu de asé magi zo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor weladotor agottú dadaye Abdul Muttalibe hábot dekédde, gas uggúa uçér. Taban nam tuáibolla rakí di félai Muhammad dile dile. Gas uggúa uçér. Gas íba dheñla moshrik mogorib zargói, zete zete gas íba uore mikká uçér. Saá de hodún Kureici manúic ól, dheñlar mazé de asé lagi lagi tái zargói. Bout lamba. Tóile zeéñtte niki Abdul Muttalibe hábor mazé héndilla deikké, uçíyaré uggúa maiyafuattú fusár loiyér, kahina íba jadugor ni, íbattú de asé Mokkawala óile, oinno honó ham lagile, honó cis lagile íbattú fusár loito goi. Tóile íbattú zeéñtte niki fusár loiyé, híbar cokol bodoli giyé goi. Cokol bodoliyaré hoódde hondilla, tuáñrar bútore manúic uggúa bair óibo, ze manúic uaye agor din beggún báñgi félaibo. Agor ham ól beggún báñgi félaibo. Subhanallah. Endilla tákkil de uggúa manúic, híbare hoódde torá añáttu haçi félai de mone hoór, haçiyaré hoçé dofon gorá zaibo ar keéngori háitam? Hoódde añáre ekkána córab de, baade anguror gasór nise, au házu gasór nise añáre ekkána dofon gorás. Kiyólla? Ó hoboror mazé íntu thani thani ar hái faribólla. Híte ki buijjé hoóni fari, héçe háñde hái faribó bóli taijje córab. Héndilla bout ahwal ól asé. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf Abdullah. Abdullah lla buliyaré dadaye Abdul Muttalibe bou zuribálla buliyaré zar. Taban Abdul Muttalibor moóro guccí óiye dé Modinawala. Mooro guccí Modinawala, foida óiye de Abdul Muttalib Modinar mazé. Bout bosór baade, zeédde niki baf mori giyé goi, bái dhoóñr gua Muttalibe zaiyóre liyainné goi, yíanor zoriya maincé Abdul Muttalib buli hoór, asolor mazé nam óiye de Caibatul Hamd. Abdul Muttalibe ehón ki tuáñr fualla bou tuadde hon rasta loiyóre hoikka, ó de egena gucthí Modinawala asé de héndilla sai. Kiyólla mooro gucthí de Abdul Muttalibor hétalla. Toóu Mokkár mazé kessú dáido, utaráro egena gucthí ólo kessú dáido, oinno farailla ólo dáido. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallamolla buliyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallamor walid Abdallah. E Abdallah lla de asé, bou uggúa zuitto zaiyér, ar bou zuijjé yó, hédin Abdul Muttalibottú gom laiggé, hítarottú zarottú niki zurer, zerfua zibá zurer, zerfua íbar baf nái, baf mori giyé goi, ba zerfua íba sañsaror góror mazé fálana ór. Tóile sañsattú uggúa zerfua asé. Ibá yó uggúa zerfua, zerfua ibá fualla zuijjé, sañsattú uggúa zerfua zuredde nizolla. Abdul Muttalib yó nize hédin bou uggúa zurilo, yar baade hédin Rosul sallallahu alaihi wasallamor bafolla uggúa yó zurilo. Toban ehón zura baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigir agottú Abdul Muttalibor zindigi ar Abdul Muttalibor fua Abdullah, zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor walid sáb, íbar zindigi. Toban baáz manúic ókkole hoto dhoilla hotá ól hoó de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf ar maa, dada, inor hálot hondilla óibo, ítara hondilla óibo. Toban ziín niki mufassir ókkole zikir gorér, muarrikhine zikir gorér, Hozorot Isa alaihissalam lóti ilen añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fán 1000 bosór nobi nuaiyé. Tóile nobir hálot maincóttu foórai giyói, nobir din foórai giyói, rasta foórai giyói, din de asé bodolai félaiyé de hone? Amr ibn Luhai al-Khuzai. Ítare Rosul sallallahu alaihi wasallame hábot dekké de, hítar zula óite, angur dá óite, añti óite beggún neelaiya, jahannamor mazé héndilla azab. Kiyólla? Íte moloi kuwalaiyóre maincóre de asé dhoóñr dhoóñr zoloi maijjé. Híte kuwalaiyé de abed. Hítattú bútore kessú nái. Cámor decor mazé zaiyé, héntu bút uggúa, boro bút uggúa ainné, íbar nam Hubal, Baitullar bútore de asé bou galaiyé. Yar baade ítare cédin nái hábot deháiye, hoçé hoçé bút ól asé, Nuh alaihissalamor zobanar bút ól, héntu de asé kessú kessú kuriyaré tuillé, yar baade fura Arob ólore bút hána cíkaiyé, bal yar baade maincóre hós goráito, híte beggúnor uore amir kuwalai. Tóile hoódde hózor mazé, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik", zeédde niki honó córik nái, cóidinne iman cók dilla gorí fúañti óiye, zahere ere hoódde, "Illa sharikan huwa lak, tamlikuhu wa ma malak." Hodilla uggúa córik, híba yó tuáñr, tuñí híbar ó malik, híba yó ki goríbo de inor malik. Tóile ítattú yiáno fosón laiggé, kiyólla? Tar bútore zeédde niki kessú nái, háli gorá, ziyán diyan héçe gole, kiyólla háli kessú nái. Tóile ítolla bóli ítattú ziyán fúne yián fosón lage, ziyán noiya cíz deké yián fosón lage. Tóile íte hodún ham ól goijjé, foóila cúrur mazé Mokka olaré bút fúza goráiye. Dui lombóror mazé hoódde honó uggúa uñtniye 10 cúa zodi uñtni biyaiyé de óile, 10 cúa sóo biyaiyé de óile, beggún uñtni zerfuain biyaiyé de óile, híbar keñc erai no faribó, sul erai no faribó, híbar samottú faida loi no faribó, híbar dudottú faida loi no faribó, híbar uore honíkka sóri no faribó, híba ítarar bútolla de asé hadiya kurbani de féla foribó. Héndilla hodún hodún neelaiyóre bou dekí. Allah tabaraka wa taala formadde, "Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba." Allah tabaraka wa taala iín no bana, lekin híte bana cúru gorí félaiye. Maincé de asé soli zar. Hétolla Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé formadde ek zagat, ze cíz niki Arobolla beci kimotti mal tákkil. Ki? "Wa idhal isharu uttilat." Isharu uttilat mani kiyamotor din endilla hálot ói zaibo de, isharore honíkka dam no dibo. Ishar muntu dekíbo, walakin honíkka dam no dibo. Isharore dam kiyá no der? Ishar mani ki? Isharore duwá maincé dam de. Uggúa manúic de ki girós, ar uggúa manúic de ki sur. Girose háñde dam de hefazot gore, girose zodi ecár dam no de óile, suraye dam de. Kiyólla hoi faro né? Ecár hoó de íba uñtni, ze uñtni niki 10 macór cómoi. Uñthor cómot asé 10 mac. 10 mac baade íbattú só. Tóile ehón uñtni íba endilla kimoitta mal ói zagói de, ajib mal. Híbare hoó de ecár. Tóile ecárore zodi ar girose dam no de óile, suraye dam de. Kiyamotor din ecárore honikka de asé dam no dibo. Tóile kiyólla mal doulotolla hono giyan no táibo de. Almuhim, ite edún ham gorí félaiye, hétolla buli aré din bodoli giyói, Abdul Muttalibor din hondilla dekkíl ehón. Abdul Muttalib hon dinor modde dekkíl. Taban, baaz ulamaye hoó de, ziín niki ahlal fatra, yani 1000 bosóror bútore dekkíl, ítarare Allaye kiyamotor din imtihan goríbo. Kiyólla nobi no foóñse, dawot no foóñse. Walakin ítarar bútore hodún manúic tákkil de, sóiyi dinor modde, sóiyi hamor modde. Héntu bútottu Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rosul sallallahu alaihi wasallame e bút fúzaiyo no gore, bútor hamot no za, burar hamot no za, bal Ibrahim alaihis salamor dinor modde tákkil. Tóile ehón sóiyi kessú tákkil, kessú sóiyi tákkil. Héntu bútottu Hozorot Said ibn Zaid ibn Nufailor baf, Hozorot Umar ibn al-Khattabor sasa, Zaid ibn Nufail. Íbaye Mokkar modde nobi bair óibo buli dar nobi Mokkar modde beci tuwaiye. Baade fúinne de hondilla Camor modde bair óibo, Camot zai tuwaiye goi. Cami wala wala hoiye de hondilla, tuñí eçe ka tuwor, nobi híba bair óibo de Mokkar modde, héçe zo tuáñra fara modde zaile tuñí faiba. Aite aite Mokkar kinare kinare aiccé, moute dóri félaiye, hoódde, "Ó Allah, tuñí añáre mahrum gorí félaiyó de né, hér yíanottú. E nobi íbare sáñt di no farir de nái." Át tuli hoódde hondilla, "اللهم إن كنت قد حرمتني من هذا الخير." Ó Allah, añí zodi hér yíanottú mahrum óiyi de óile, añár fua Saidore tuñí hér yíanottú mahrum no goijjó. Tóile hókor modde kessú tákkil. Héntu bútottu Waraqat ibn Naufal, zibá niki Rosul, zibá niki Hozorot Khadija radiyallahu anha, tair sasa, zibáye niki Rosul sallallahu alaihi wasallam nobi óibo de yían sinné. Lekin dawot no de, hétolla manúic íbaye iman no anin. Nobi óibo de yían sinné yó, tamanna goijjé de hondilla, "Ya Muhammad, tuñí hoóte dawot diyére bair óiba, añí tuáñr uore iman aníballa." Walakin dawot aníba, dawot dibar agottú de asé manúic íba mori giyé. Tóile din sóiyi kessú tákkil, aksare din bodoli félaiye. Kiyólla buli din bodoli félaiye de, yíanor alamot. Abu Talibore zeddé niki iman aníballa buli hoiye, "Ya Aba Talib, tuñí iman ano." Abu Talibe iman aníballa yó sar, no aníballa yó sar. Hén cómor modde Abu Talib iman aindé sar, no aindé sar, utára háñde hoór. Tóile Abu Talib moribar cómor modde ki hoi zar? Abdul Muttalibor dinor modde añí yó hoi moijjé. Tóile yíanor manúic íbattú azab há foré. Taban manúic íbattú zodi Abdul Muttalibor dinot mori azab há foré de óile, tóile Abdul Muttalibor din yían sóiyi no. Kiyólla honó uggwá maincé añí Ali ibn Abi Talibor dinot en hoiye, añí Abu Bakkaror dinot hoiye, tóile manúic íba bála dinor modde asé, kiyólla hítara musolman de hétolla. Ar baaz maincé hoódde Abdul Muttalibe keéngorí din bodolibo? Abrahaye zeéñtte niki Mokka goijjé besar, Abdul Muttalibe hoódde, añí uñçór malek, Baitullattú uggwá malek asé, hé maleke Mokkare hefazot goríbo, Baitullare hefazot goríbo. وللبيت رب يحميه. Endilla hotá hone hoibo? Keéngorí Abdul Muttalib de asé din bodolli óibo? Héndilla Baitullar gelaf dóri hoódde hondilla, Abrahaye de din, "Ó Allah, añára gór gór zodi honó uggwá gorba aiccé de óile, jan diyaré, añára gorbare añára hefazot gorí. Ó Allah, añára tuáñr góror kinare, tuáñr góror iye tuñí hefazot goró, añárar iye hefazot goró." Abdul Muttalibottú bicí uñth tákkil, hañzi zai de uñth ól. Uñth ól hañzi zai de ói, haré de feçai de, fuaindóre tuaicé de feçai de, fuaindóre tuai no faiddo, baaz ahyanan. Tóile fuaindór fuaindóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore de feçai de. Kiyólla de feçai de? Abdul Muttalibe hoi fare de, fúinne de, e fua íba nobi óibo de yían. Tóile bicí tamanna gorí tákkil, añár fua íba nobi óibo, añí fua íbar uore iman anim. Bal, ekmatro uñth ín aníbolla de feçáiye, lamba thaim ói giyé goi, la uñth firi aiccé, wala fuain firi aiccé, wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam firi aiccé. Taban boc hoddúr yala? 6 bosór. Yáni, aijjó gura. Lout firi aiccé, honóki firi no aiyé. En cómor mazé Abdul Muttalib aiyóre Baitullah dóri ar hañdedde hondilla, "يا رب اردد إلي محمدا." Ó Allah, añáre ere Muhammadore ekkána firai do, añáttu uñçó no lager, kessú no lager, bana Muhammad sallallahu alaihi wasallamore lager. Ó Allah, tuñí kiyá añálla balai ham gorí zo, añí tuáñr balai ham yián zindigilla foórai no félaiyum, tuñí añár nati añálla firai diyo de yián. Allaré hoódde, ó Allah, añálla ekkán en balai ham gorí zo, ziyán niki añí tuáñlla zindigilla foórai no félaiyum. Tóile manúic ar hodún maincé hoódde ibá honnúa, toban hozor mousimot. Hoódde ibá Mokkar sordar. Ítara baáttu accíl, ítara fusár lodde ibá honnúa. Hítara ar hodúne hoódde ibá Mokkar sordar. Honnúa? Abdul Muttalib. Hañdedde kiyólla? Hoódde nati hoçé giyói de hétolla. Saát 7 bozor Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé, uñçó ólo beggún de asé fuañti leinni. Tóile Abdul Muttalibe bukot loiyóre hoódde hondilla, "Wallahi, aziya lóti añí añár hájotor mazé tuáñre estemal no goríyum, kiyólla tuñí nobuwotor hamot estemal óiba de hétolla." Tóile iín hodún icarat, keéngorí ere tofsir goittám, hodún manúic de asé dhufi zargói. Arek zagat Allaye hoódde hondilla, وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Añí Rosul dawot no di feçáibar agottú honikiyóre azab no diyum. Tóile Rosul dawot no di feçáibar agottú honikiyóre azab no dedde óile, ítarar hañsé Rosul ó no foóñse, dawot ó no foóñse, hálot hondilla óibo? Tóile ehón Abdul Muttalib age, baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf ma. Iín hodún, aró hodún fúni, uggúa maincé sual gorédde, "Ya Rasulallah, añár baf hoçé?" Hoódde, "Tuáñr baf jahannamot." Manúic íba hañdedde hoódde, "Añár baf ó, tuáñr baf ó." Tóile to bani baf mazé maincé ar dhilla gorí tofsir goré ki hoó? Hoódde, "وأبي أبوك وأبي في النار" hoiyé de nobi. Yani أبوك وأبي mani tuáñr baf ar añár baf óite fare ek mani, au arek mani añár baf kosom hái hoiyé de, hé zobanar mazé kosom hán jaiz tákile hoó lamba cúra gorí, maana hádis de asól mazé sóiyi no. Walakin areggúa hádis sóiyi asé. Allah tabaraka wa taala ttú añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ijazot saiyé de, "Ya Allah, añár maalla istigfar goríballa tuñí añáre ijazot do." Allah tabaraka wa taala ijazot no de. Hoódde, "Ya Allah, tuñí añáre ijazot do de, añár mar hobor gán ziyarot goríballa." Hoódde, "Ijazot asé hobor ziyarot goríballa." Toban Modinar kinare. Abuwa hoóde zaga Modinattú beci dure no. Tóile Modinattú neille Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahaba ókkol de asé neille, hobor óiyo zaiyóre beca beci hañder. Tóile maincé sual gorédde, "Ya Rasulallah, yó ibá honnúa?" Hoódde, "Ibá añár ma, añí Allattú ijazot sailam, Allah tabaraka wa taala añár maalla istigfar goríballa añáre ijazot no de." Bal Kuranor ayat lamedde hondilla, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Nobittú endilla istigfar gorón mucríkolla hók nái. Toi baaz ulama ókkole, toban hodún ulamaye ayat ibá yót nazil óiye hoó, ar baaz ulamaye hoó de ayat ibá yót nazil óiye de no, Abu Talibolla istigfar goríbo hoó de nazil óiye de, Abu Talib to mucrík de yián, kiyólla dawotore no mane. Lekin ma baf age mori zaigói. Tóile mujmalan hodún ulama ókkole hoó de dawot no foóñse, tóile ítarar uore azab keéngorí aibó? Jonnot jahannam iín añára keéngorí hoiyúm? Nobir zoriya edúkkun manúic jonnot zai fare de óile ma baf jonnot no zaibó né? Bal aró ek zagat Allaye formadde, Allaye tuáñre endilla diya dibo de, jonnotor mazé, ahérator mazé, ile razi ó fan. Tóile tolla hoódde Allaye, والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة. الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Allaye tuñí razi ó fán dibo. Tóile hoóde ayat ibá gobá. Kiyólla? Maa baf jonnotot zaibo de yíanor gobá. Kiyólla? Nobiye honódin razi noóibo de ki? Maa baf jahannam zon yíanor modde asé, nobi razi noóibo. Tabán, zodi añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam razi ódda noó, yían zanibálla añárattú ehón ebol nái. Sóiyi Allaye razi goríbo. Ki loi razi goríbo? Allah tabaraka wa taalaye hoi fare. Tóile ehón baaz ulama ókkole hoódde, beggún jumla hotá ókkol hoiyé de age beggún dolil hín loi, hodún ulamaye hoódde maa baf jonnot zaibo, ar baaz ulamaye hoódde noó, maa bafe dinor modde noó golér. Ar baaz ulamaye hoódde, hoódde icarat ókkol asé de hítarattú dilor modde ador tákkil dawotor. Masalan, zeédde niki Halima, kissá aibó Halimata Saadiyar, almuhim jumla, hoódde, wallahi, maye hoódde, añár fua ibá feçor modde loiyé de, añí feçor modde fua loiyé de yían añí nize húde hoi no fari. Innama añár ge añí no siní de, añáttu háiz kenor. Hén cómot añáre manúic uggúa aiyóre hábor modde hoódde hondilla, ó maiyafua, ikká behañsura loor sor no goris, tuáñr feçor modde uggúa fua asé de, ze fua uwá niki sair jahanor sordar óibo. Ze fua uwálla bicí boro ham óibo, cán óibo, tuáñr feçor modde ummotor de asé, e zomanar manúicor beggúnor kaid, tuáñr feçor modde bicí de asé, ikká ikká giyan goijjó. Hoódde añáttu fúniyaré kúci laiggé, walakin manúic óiye hoçé giyói, añí kessú hoi no fari fani. Bele aró moto dekír, añáttu endilla nur bair ódde, Cámor decor fara ókkol dehá zar. Añáttu ende dekíte fán laiggé, lakin zedin niki foidaic ór, hedin de asé ajib surot. Hoódde foidaic ór de hondilla gorí, hoódde ar din yían meçir mazé diyé, oinno fuain foida óiye de hondilla, hoódde añár fua ibá foida óiye de hondilla tuáñra asó. Duniyar mazé foila cúru, hoódde ar din yían meçir diyé, holla mubarok hoódde asmanor ikká sári. Hoódde añí ót faiyí de, añár fua ibá hende fua noó. Hé cómot añí Cámor mazé uñçór de lora sora gorér din ódde dekír. Allah tabaraka wa taala añáre dehár, tóile añár fua. Tóile hoódde ulama ókkole, maa baf ín ziyada táito, ile Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot kaim goré de, ítara ki iman no ainto de né? Hoiyate lot no fahórai, no fare. Ash-shahid, aró moto jumlatan. Jumlatan, añí en no hoiyúm de Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa baf jonnot buliyó no hoiyúm, jonnotot buliyó no hoiyúm, ar zuzukot buliyó no hoiyúm. Innama yián Allah tabaraka wa taala ye añáráre cúndor gorí, tofsil gorí, hók gorí aré dahár de zaheren dolil loiyaré boyan gorí no de. Hádisor mazé héndilla sóiyi boyan loi kate, háitta boyan no fai, héndilla háitta boyan Kuranor mazé no fai. Tóile ehón iín no hoitam añí, illa enno zeéñtte niki hodún maincé sual gorér, hétalla hoó zaiye de, ze cisor mazé niki sual goríyaré iman no boçíbo, hé cis loda, sual loda asé eri dile beci bála. Añára hoi no fari, Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa baf jonnot zaibo ni, au duzuk zaibo ni. Yián Allah tabaraka wa taala ye hoi fare. Hondilla óibo de, notija óiye de, Allah ye hoi fare hon halotor mazé óibo. Tayyib. Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte niki maar feçor mazé honó alamot nái, honó alamot nái mani, howá fua óiye Rosul sallallahu alaihi wasallamor maáttu. Rosul sallallahu alaihi wasallamor tortib honnúa fuaindor bútore. Age honó fuain óil né maáttu, náki bana uggúa fua? Yián hoóidde añí kiyólla, noiya zetará niki biya goré, noiya maiyafuaré zetará niki zamai de, biya de, foila cómot íba loiyaré, yar bade oinno cómot ín loiyaré beci forók. Foila cómot mazé beci maiyafuaindóre saá foré, hítarattú yó nizoré beci saái za foré. Tóile ehón íba foila cómot, ahíri cómot, uggúa fua, zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tóile hámaha maiyafuattú ehsas óna accíl. Ehsas no ka, yián Allah tabaraka wa taalar rahmot. Tóile ende cómot mazé de ehsas ó, foila uwar mazé aró beci ehsas ó, lakin ehón no dekó né, kessú cis bac lage, kessú hóro há foré, kessú gata fúli zagói, kessú matá gura, kessú hógarani aiyé, hodún alamat. Tóile iín beggún, yián to arekkán cis. Faida ekkán, baáror faida. Baáz maincé zoldi goré, duwa di goré. Yáni háiz zodi ek mac, dui mac fano za de óile, hóde cómoye follain hoiyaré, 10 tiañ di, 20 tiañ diyaré, bout kessú kini loi aní. Kaannahu maincór endilla dam ói giyé goi de, 10 tiañr mazé de asé faní félai diba na, ó kessú félai diba, endilla ói giyé goi. Tóile 10 tiañ yián hefazot goró, tuñí hái faribá. Tuáñr hájotolla estemal goró, zoldi gorá no foribó, duwa di gorá no foribó. Foila mac, dusára mac no zanile kessú no óibo. Tobiyot aide soli faribó. Ile zodi hamol zaher óiye de óile baade hotá asé. Ar zodi zorurot óiye de óile zorurotolla de asé alok cis. Arekkán cis honnán buli hoilé, television deháiyore morotfua náki zerfua de saá forer 50 tiañ diyaré, kiyólla saá forer de honi fari. Morotfua zodi de óile tuñí bodoliyar zerfua gorí di faribá de né, náki zerfua de óile tuñí bodoli morotfua gorí di faribá de. Ar dhaktor ze hoór de yián cót cót hotá sóiyi buli aré tuñí hoi faro. Hodún maincóre morotfua buli hoiyé, óite de asé zerfua ór, ar hodún maincóre zerfua buli hoiyé, óite de asé morotfua ór. Ar yiáne gaibor inkar no goré, innama dhaktor ókkole jihaz diyaré hoi fare de hoóñtte 4 mac baade. Ziín hoi faijjé, ar hodún ebbiye hoi no fare. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallamor maye Rosul sallallahu alaihi wasallamore feñçot loiyaré hoi no fare, hondilla hafif. Robiul Awwalor mazé cómbare 12 tarikka Rosul sallallahu alaihi wasallame duniyai dekér. Zeéñtte niki cómbare ruza raké, taban cómbare bicíbbare ruza rakí zode, e dini hamor mazé amol uçé goi de hétolla. Héçe bútore areggúa hádis sóiyi asé de, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú sual goijjé de, tuñí cómbare ruza rakó, hoóde, ذاك يوم ولدت فيه, hédin aññí foida óiyi. Yián ottú ar hodún bái ende behañsúra eggúa dolil lo, ki hoó, behañsúra faida eggúa lo. Ki behañsúra faida? Hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame óiye de dinore tazim goijjé, tóile añára hédin de asé eggúa moulid gorí, sala duniya gorí, fatiya gorí, kessú gorí. Taban, iín cisín sahaba ókkole gorí no zade cisól, añára no gorí tamaman. Abadan, honó din Allaye yó añára sahabattún añára bec ador wala ói no fariyum, bec buzáinna ói no fariyum. Sahaba ókkololla Allah tabaraka wa taala ye jonnotor bacarot diyé, Kuranor mazé hítara gorí no za. Bel areggúa cis, ajib cis. Allaye formade, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. السابقون الأولون, agorín sahaba ókkol, muhajir edde ansar ókkol. Hítarar uore ehsánor corot no goré. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, fúrai félaiye. Tóile ítara beggúnor uore Allah razi. Lekin ítara baade, sahaba ókkol baade, kiyamot borba manúic ókkol aibó de ítarar uore Allah razi óiye de ekkán corot asé. Ki corot? Ítarar dhoilla ham gorí za foribó cúndor gorí. والذين اتبعوهم بإحسان, بدون إحسان no, بإحسان. Ítarar dhoilla ham ze gorí giyé, Allah tar uore razi óiye. Tóile añár moksud zodi Allar razi gorá foredde óile, aññí behañsúra ham ókkol no gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam din yiánor mazé foida óiye. Tóile maare hoiyé de hondilla fua ibá óile Ahmad tuwaic. Tóile maaye dua di gorér de hondilla Ahmad tuwaibálla. Dadaye untú fúni aiccé de ki Muhammad ahéri zobanar nobi. Dadattú dua de mone hoódde Muhammad, maaye hoódde añáre manúic uggúaye hábot ai hoiyé de Ahmad tuwaibálla, aññí Ahmad tuwaiyum de kiyólla nobi óibolla. Taban yiáno hodún maincé ziín niki dolil de maa jonnot óibo hámaha. Hoódde namot de Ahmad tuwaibálla kiyólla, ó mainné de noni hotá yián. Añárar manúic óile tarálla fohóror. Hé hísabe hoódde ibá añárar manúic. Tóile Allaye rod gorédde, ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. ما كان إبراهيم يهوديا مسلما وما كان من المشركين. La Yahudor bútore dákkil, wala Nasarar bútore dákkil, wala mucrik ólor bútore dákkil. Tóile tiníyan fano de ki fa giya? Islam fa giya Ibrahim aláihis salamottú. Tóile añárattú Yahudi sifot zodi asé de óile, Yahudi sifot ólor bútore Allah tabaraka wa taala añáráre fúnar, سماعون للكذب, haniyanore misá hotá fúnibálla buli beci moza gorí felon, misá hotá beci moza. Dóro añár bonnai ezzone gorér, utar bonnai ezzone gorér, tuñí hoói faró bonnai de. Tó maincór bonnai fúnile héen gom lage. Hoó kiyólla, ar zonor beezzot hodún foódde, ar zonor gá hodún foódde, hoto gom lage. Híin gom maincór ham no, Yahudi sifot. Tuñí fúnodde óile, tuñí Yahudor sifotor bútore kessú moza asó. سماعون للكذب. Raite rait bóri ehón maincór hodún garir maincór cétthana bái zargói, hodún maincór cuñçi bái zargói, hodún maincór garir dhuá bái zargói, hodún maincór garir suk hana ói zargói. Gari kobbúde kobbúde, gari sale sale rait bór hoçé gór nai fán. Ki gorédde? Gof maredde rait bór. Tóile ki gof maredde? Hóde beggún fúçadde añára hoi fari misá hotá. Toi misá hotá fúnor gá? Hóde rait keéngorí guzariyum? Ya Allah, rait guzaraibálla manúic ibáye gof ín bade ar kessú no fari. Ín Yahudi sifot, añára musolmanor bútore keéngorí